Sultan Sulejman izdahnu, a janjičari su i dalje nasrtali na Siget grad, spominjući Božije i Sulejmanovo ime. Grad Siget pade, a mudri najmudriji ne dade da vojska sazna za sultanovu smrt. Meni nepoznat liječnik pod strogim nadzorom Mehmed Paše i njegovog prvog prijatelja Feridun Beja dugo je petljao oko leša. Onda u čaršafu dva nijema čauša iznesoše utrobu i negdje je u mraku zakopaše, a tijelo ponesosmo. U kočijama je sjedio mrtav Sulejman i klimao vojsci žutom glavom starca na umoru. Veliki vezir se naginjao ponekad na prozorče kočije i kao sašaptavao se nešto sa sultanom, pa se okretao vojsci i smješkao se. Vojska je klicala. Bio sam ravnodušan prema carevoj smrti, ali ako se vezir uzbuđivao, i ja sam svaki čas šibao konja, a pritezao mu dizgin. I ja sam kao i on lagao vedrinom vojsci u prolazu i psovkom požurivao glasonoše koje je vezir već dovoljno hitro otpremio. A od sve te gužve mene se ništa nije ticalo osim sigurnosti njegove, koja je u stvari bila moja sigurnost. Na putu kroz Slavoniju, na šumskim raskršćima, Mehmed Paša raspusti mnoge bajrake samo zato da bi bilo što manje učesnika nereda, što ga je očekivao kad se sazna da je sultan Sulejman mrtav. U kišnoj noći, na glivavom ravničarskom drumu, on iznenada naredi da kočiju opkole slavni Selanijaga, Hafiz Mahmud, Mujezin Murat Paša, Spahi Zade Mula Kasim, Silahdar Mustafa i Spahi Ahmed i da naglas uče suru Jasin. Vojsci bi jasno da je sultan Sulejman mrtav. Sokolović je žurio da dovede Selima na prijesto. S njim zajedno nekoliko noći jednim okom sam spavao i trzao se iz polusna od brige, hoće li Selim poslušati vezirov savjet. Glasnici se vratiše. Selim je postupio suprotno od uputstva iskusnog državnika. Umjesto da sačeka u Carigradu, on se opkoljen ulizicama, proglasi sam sultanom i pođe Beogradu u susret vojsci. Psovao sam i ja zajedno s Mehmed Pašom u obražene, pohlepne, glupe stambolije. Ni ja nisam mogao da jedem, boljela me crvotočina na vrhu Turskog carstva, a da se Mehmed Paša smijao, i ja bih se nasmijao. Da je zapjevao, i ja bih gurnuo prst u uho pa podvrisnuo, veseo što gnije ovo isto carstvo. Ja nisam bio ja. Brinuo sam se da li će vojska mirno primiti novog sultana i njegovu svitu, i provjeravao na svojoj bradi da li sjedim tako brzo kao veliki vezir. Kad pred Beogradom umorna i izranjavana vojska vidje mrtvog Sulejmana, a živog Selima sa stotinama čamkoliza ugojenih i u svilu odjevenih, uznemiri se, poremeti redove. Čuše se prve psovke i siktanje sabalja što srdito izliječu iz korica. Tad se u sedlu propeje golem ratnik i povika: Gdje su bakšiši? Hej, vi stambolske poguzije, parene biljeg. Poznadoh Osmana Krupaliju, mog negdašnjeg starješinu. Vrat, glava i lijeva ruka još su mu bili u krvavim zavojima od Sigeta. Braćo, oni se kite, a mi ni ručali nismo. Pare neka nam daju. Radoznalo sam očekivao tog sukoba. Otkud se u meni zakoti ta radoznalost, ne znam. Bljesnu najprije kao zrnce pijeska na suncu, kao iznenađenje u djetetu pred blistavom željenom igračkom. Zaboravih vezira, a poželjeh da Krupalija obode konja i sa pruženom sabljom poleti u gomilu mekog sipljivog dvorskog mesa, da razbuca svilu, da skaši, da pogazi, u zemlju da sabije svečano odjevenu rulju. Ratnici nagnaše konje, neko pored Krupalije, nogom u zengiji, udari debelog dvoranina u prsa, turban sletje i nestade pod konjskim kopitima, po obrijanoj glavi zviznu bič jednom, dva put, tjeme šiknu krvlju iz 3 brazde. Oh, ja bih vještije udario, tako mi Boga. Udri onog malog, viknem ili samo zaželim, ali tog trena vezirova pesnica zacrnje mi pred očima, zatamni nebo, zavnje Sava i Beograd predamnom, pocijepa nosne i vilične kosti i sasu mi ih u grlo. Učini mi se, jedva se stiskom koljena održah u sedlu i oporavih. Vidim vezir me gleda gotovo da me ujede, da me razdere. Šta ti je, magarče, viče.
Ja ne pognuh glavu, obrisah krvave usne i rekoh, dobro, ili ne rekoh, ne znam. Nisam više pratio sukob. Noću sjedim u mraku sam u sobi, kvasim krpe u loncu i na prsnute i otečene rane privijam i stenjem. Ti mene baš udari, Mehmet Pašo. A zašto, moliću lijepo? Zato što sam se propeo u sedlu da vidim šta vojska radi. Zato što sam se radovao gledajući kako lete kape, je li zato? A kako bi bilo da ja tebi vratim, ali po naški 2 put jače, i da ja tebi viknem? Sestru li ti i nevjestu ti pod uvakom, hoću da gledam, hoću da vičem, sutra ću odbjeći vojsci, a onda stisni pa mi što naža učini. Ako sam ja marva, seljačka, bošnjačka, jer ne znam da služim, ti si veća jer znaš, jer goniš drugih da to nauče. Ja nisam dijete oteto iz ruku materinih i po školama pričom, štapom i obećanjem prekovano u janjičara koji se stidi hrišćanskog porijekla. Ja nisam kmet koji bi 3 boga promijenio da nađe 4, ako će mu pod njim nameti biti snošljiviji, a na grbači teret upravi lakši. Ja sam Muzafer Pilavija, jedan i neponovljiv, pripazi se ti, Mehmet Pašo. Zaboravio sam patnje i zaliječio rane što su me činile snishodljivim puzavcem. Uspravio sam se na 2 noge i oslobodio ruke, a oštra sablja u srditoj ruci ne boluje od obzira. Privijam hladne mokre krpe na otekline, bol se smiri, polako progovori iskustvo, opomene bojazan na poslušnost naviklog. Polako, polako, Pilavio, ne daj srdžbi da se otme, uzmi u račun šta gubiš, a šta dobijaš, dug je život, ljekovit zaborav učinit će da opet osjetiš radost, što si kao zaštitnik zaštićen, kao podređeni ugledan, kao besposličar koristan. Razmisli, ako običan udarac starješine boli toliko, kakva li je tek strahoba kad krvnik klještima pričepi meso da otkine i drhtavu ranu solju natrlja. Kako bi se kajao kad bi usijan šiljak krenuo tebi pod obrvu, u mekotu, u rskavicu, oko da sprži. Upamet Pilavio, patnja je prevelika cijena za sumnjivu radost pobune. Da nije tako, pobune bi počinjali oni koji su u življenju najiskusniji. A iskustvo kaže da se bune uglavnom oni koji su u nesreći ili uslijed poremećenog razbora izgubili moć razlikovanja željenog od mogućeg. Ustani, uđi na prstima u drugu sobu i vidi da li su se Mehmet Paša i Ferudin Bey dobro pokrili. Ako jesu, uzmi vezirove čizme ispred njega, operi ih, namaži mirisnom mašću, poljubi im vrhove i ostavi gdje si ih našao, pa se vrati i moli Boga da te nagradi lakim snom i vedrim sutrašnjim danom. Neću, baš to neću za inat. Pokušavam da zaspim. Još u mekotama predvorja sna vodim nekakve vojske i mlatim nekog, svetim se, a ipak priseban, radujem se što sam otkrio da se i davno prije sablje sama misao može pobuniti ne odajući se, lukavo odgodivši početak do povoljnije prilike. Harao sam po Turskom carstvu toreći njive truplima paša i kadija i Sandžak begova, dijelio vojsci zelene bajrake da načini obojke, darivao kosmate i nepovjerljive romanijske kmetove ljepoticama iz harema, bijednim, u carevini najbjednijim irgatima na tuzlanskim sonim kazanima naticao dvoranske kape na glave i posađivao ih jednog po jednog u carska učilišta da kazuju svoja mišljenja o Bogu, hljebu, o čovjeku i o pravednoj nagradi za znoj i muku ljudsku. Zaspim. Ustanem prvi i veziru spremim šerbet, ali mu se ne poklonim dovoljno duboko, niti mu zaželim dobro zdravlje i vedar dan, ulagljivo kako sam bio navikao. On vidje otekline po mom licu, ne reče ništa, još se srdio name. Veseli i zajedljiv Ferudin Bey, pašin miljenik, namignu mi i iskjesi se. Pilavio, nešto si mi podbuhnuo, da nisi na vlažnoj Asuri noćio. Čutim, gledam ga. Da li da ga posiječem? Ne diraj ga, reče vezir, nije ni njemu lako. Njegovi se buni, a on bati ne dobija. Oni koji se bune nisu moji, nego tvoji, Pašo.
kažem i naklonim se malo. Hajde, hajde, bježi u sobu i meći obloge. Ako te na sokaku vide takvog, mislit će da si učestvovao u pobuni, posjeći će te. Iziđi, magarče. Iziđoh nasmiješen, a kad vezir pođe na dug razgovor sa sultanom, opasah se i nakitih i požurih da nađem i zagrlim svog negdašnjeg starješinu Krupaliju. Samo je poštovanje prema mrtvom Sulejmanu spriječilo vojsku da ne napravi pokolj. Ali su ratnici obećali da će u Stambolu na jedren kapiji opet upitati dvor za zdravlje, za svoje bakšiše, za nekakvu pravdu. Tako i bi. Sav Carigrad stajao je da dočeka živog cara, a mrtvi se već zaboravljao kad se kod Šahzade džamije ispriječiše janjičari. Prijatelji su mahali sabljama i tražili novac. Pertev paša iziđe iz pratnje Selimove i stade da ih smiruje, ali Krupalija istrže jednom janjičaru sjekiru na dugom držalju i njome udari pašu. Tjelesina se splaza s konja. Tad iskoči Pejale paša, zapovjednik nad morskim galijama, da i on pokuša umiriti pobunjene, ali Krupalija nasrnu i na njega. Šta hoćeš ti? Ti si običan lađarski aga. Što ti imaš s nama? Gubi se. I izmahnu sjekirom. Prije nego što će pašu sječivo ošinuti, gomila pobunjenih svuče ga s konja i baci pod noge. Krijem lice kapom otud odakle me vezir može vidjeti i smijem se sultanu koji drhturi i moli Mehmed pašu da brzo, što brže učini nešto. Smijem se Mehmed paši i njegovom carstvu. Izgurao ga je na vrh sjaja i bljeska vojničkim glavama i hrptanjačama. A sad se eto zaljuljao najčvršći stub. Škola i strogost i teške zakletve samo su ovlaš za odjenule krv, navike, naslijeđe ovih grubih ljudi pod oružjem. Sad provaljuje iz njih otac, djed, pretučen kmet, dijete oteto od materi, neisplaćen plaćenik, napola lud preživjeli sa Sigeta, neko ko je strasno vjerovao, pa na jednom postao bezbožan očajnik. Bog zna ko sve urla i psuje i izmahuje. Smijem se sebi kako to da sad tek vidim i nešto drugo osim vezirovog miga, osim svoje blistave odore, pune kese i ubijeljenih ruku od dokolice. Čuješ li, Skote, vrisnu Sokolović i uhvati me za rame, koga već treći put zovem pasiji sine. Brzo trči na drugu kapiju, pogini, ali ne daj nikom u dvor dok ja ne dođem, trči. Uhvati me iznenađenjem, pokoleba me, savi me, podbodoh konja i mašući sabljetinom protukoh se kroz zaljuljane gomile. Pred kapijom još je vladao mir. Sazvah 20 čauša i naredih da dobro utvrde oba krila kapije i da se rasporede po dvorištu. Jednog sa lukom postavih na zid, a ja se raskoračim pred kapijom, spreman da po zapovjedi poginem, još nemoćan da upitam od koga i zašto. Da pobunjenici nasrnuše odmah, sigurno bih poginuo kao Muzafer Pilavija, tjelohranitelj velikog vezira, vjeran sluga, o čijoj su se sablji i vjernosti već priče pričale. Ali tišina potraja taman toliko da se priberem, da se opet otmem, otkinem od vezira, da isplivam iz sna ništice koja služi drugoj brojci za potvrdu veličine. Čuhurlike i tutanj iz daleka. Iz jednog sokaka grunu gomila konjanika na širok prostor pred kapijom. Osman Krupalija dojaha predame. Hvala Bogu, Pilavio, da sam na tebe naišao. Dedir, otvori kapiju da prošetam po carskim odajama. Bolje bi bilo da se vratiš, kažem neodlučno. Šta kažeš? Meni je naređeno da vas zaustavim. Pa dušu ti tvoju dvoransku, zar se ne sjećaš obećanja? Sjećam, ali nemojte ljudi, znate valjda kad vezir nešto naredi, nemojte bar zbog mene, ja ću nastradati. De se ti skloni, ne prilazite ljudi, ne tražite belaja, molim ja pružajući ruke. Ne pođoše pobunjenici prema meni, možda zato što su me još pamtili kao ratnika i mejdanđiju, ili što su se na časak smilovali name bjednika koji može ostati bez službe, a i bez glave ako pođu. Pa ostado smo tako iščekujući,
Krupalija me gleda, šmrče od nedoumice, useknjuje se. Ja ne smijem očima dalje od njegove brade. Stid me, o ljudi, ne kažnjavajte zločince odsjecanjem glave, naučite ih da se stide. Biće manje zločina i na dvoru i u kolibi. Bježeći zjenicama od Krupalijina lica, vidje kako onaj Kosoki na zidu nišani strijelom. Pogodio bi Krupaliju negdje pod grlo. Koliko sam mogao brže čučnuh i u zaokretu bacih sablju gore. Kosoki vrisnu i sa sjačivom u rebrima nestade sa zida. Krupalija je iskrivio vrat. Čudi se. Šta to učini Pilavio? Budalo, zar nisi vidio da je nanišanio Nate? Ne. Ljudi, vidjeste li onaj udarac? Ma gdje to nauči ako za Boga znaš? A, braćo, to još nisam vidio. Aferim, Pilavio, Bog me nije se s tobom šaliti. Pa dobro, kad si mi spasio glavu, zašto me ne propustiš? Prolazi. Da prođem, nećeš me s leđa. Prolazi, dreknem. Prolazite, razbojnici, ubice, magarčine, prolazite. Kad hoćete slavu i činove da zaradite, radite, ni rođena vas sisa materina ne može da zaustavi. A kad vam ko stane na rep, sablje na cara dižete, prolazite ko pilani. Šta ti je, budalo? De odbij sebi ruke, ošinuću te. A, braćo, šta mu na jednom bi? De, proći ćemo, ne gicaj se. Hvala ti, Pilavio, ali ne maši rukama, ne vrti se, plašiš mi konja. Braćo, na kapiju, jallah. Prođoše, alaknuše po avlijama i baščama dvorskim, a ja se prepadoh da nisam od kakve hrane ili potajne boleštine zavrnuo pameću, jer mi nešto iz utrobe u klobucima ka grlu udari, ispravi me, zapjeni u meni vedrinom, opi me brzo i snažno kao resko vino sa Rodosa. Mada strepim za nekim poznatim u meni, nekim ko se gubi, vjetri iz mene, uskićan sam nastojanjem i uspravljanjem nekog novog u meni, drugog i drugčijeg, opijenog zanesenjaka. Ne mogu mi možda ne da podnesu naglo narastanje mene neobičnog. Poklaše straže i gladni i razjareni nasrnuše u odaje. Ja se sakrih u kulu nad kapijom da odatle uživam u neredu kom sam jedan od vinovnika. Zaletio bih se rado i ja da istutnjim uvredu, ali se bojim, pobuna je ipak nejako zamahnula. Odrzat će mi paša glavu, a neću stići da se potpuno nauživam svoje moći i poniženja oholih dvorana. Dok je uprava gore, dronjav žitelj dolje, a vojska grdna zvijer na tankom lancu, bit će buna i pohara. Mehmet pašo, skupo ćeš platiti udarac po Bošnjakovim zubima. Sljepila nema, ja sam progledao. Oni se poigraše sile, ruše, mokre po mermeru, biju sabljama pljoštimice od straha i zludjelu poslugu, štipaju dvorkinje, trgaju im struke sa biserom i prstenje i dukate i trpaju u njedra. Dok se ne pobiše oko tepsija, halva pita i hrumašica spremljenih sultanu za doček. Tu ih zateče buljuk hitrih mornara i isječe. Krupalija se krvav, probi natrag na kapiju i iščeze. Ja se namazah krvlju tek poginulih i doteturah pred vezira. On povjerova da su janječari preko mene premlačenog prodrli u dvor. On povjerova i zbog toga se krnjatak mog sunca na njegovom čelu ugasi. Vezir naglo splasnu na prizemne mjere ljudskog, jer otkri slabost da može biti lako obmanut. Prestraših se otkrića. Mene je držala slijepa vjera da služim svetinji. Ako sam se dosad svetio, činio sam to kao jeretik glup od nemoći pred veličinom. Ova uspjela prevara vezira otkriju meni sumnju u njegovu svemoć. Sumnja se razmahnu i začas zatrova krvotok hiljadama pitanja, gdje sam dosad bio i u šta sam vjerovao, kuda ću sad i dokle smijem. U zabuni posrnuh za pićem, ali me u prvom mamurluku spopade užas od pomisli da u pijanstvu mogu nekom izbrbljati tajnu. Strah od kazne pade mi na glavu kao najteža kazna. Čutao sam. Vezir smiri pobunu. Premlačene paše dogovoriše se, počeše zivkati janjičarske starješine na večeru. Nahraniše ih i napojiše nazdravljajući najhrabrijima u carevini.
Oni najbuntovniji iznenada poumiraše i biše kriomice sahranjeni. Oni, samo sumnjivi, moradoše otići u akinđijske družine na granice, da junaštvima i svojim mrtvim glavama iskupljuju poljuljanu vjeru u carsku upravu. Dani i mjeseci uhodane službe bez uzbuna i uzbuđenja smiriše me. Slegoh se u strpljivu šutnju čovjeka stajnom, još sposobnog da se ponekad raduje, makar i na gorko. Slegoh se i pomirih s otkrićem da ja u stvari ne služim vezira, nego svoju zebnju da ne lipšem negdje u stepi sam, s prosutom utrobom u šakama. Osjećao sam da je ova šutnja sumnjive čvrstine nekakav privremen mir i da ću morati opet zaigrati opasnu igru osvete i inata čim naiđe vjetar koji će oploditi tučkove moje tajne neodoljivom žudnjom za djelom. 2 godine poslije pobune janjičara, jedne noći posla me vezir da mu iz tamnice od Đuzel Mehmedage dovedem 2 Bošnjaka, okovanih jer su namjeravali ubiti Sokolovića. A tu namjeru i priznali u istrazi. Uđoh na mrsku kapiju, više srdit na zapovijest što me iz dušeka digla nego na tamnicu i razloge ljudskih muka u njoj. Nije svako carstvo tamnica, ali nijedno nije bez nje. Pravde carstva učinile su više nepravdi nego svi krvnici zajedno. Iz podruma pravosuđa uvijek je dopirao jauk, smijeh nikad. I dok se iz memle zindana čuje jedan vrisak i jedan uzdah, dok neko nad nekim ostvaruje svoju ili tuđu pravičnost, bit će jasno da je do pravde još daleko. Kad dođe vrijeme da ni jedan čovjek ne mogne biti u rukama drugog predmet, broj ili sredstvo, onda će palate sudstva biti izlišne i po njima mogu da ojnaju i piške dječica. Ali tek u dalekim visinama budućnosti ljudska istorija dozrijeva razrješenjima. Naše je da dijelima ubrzavamo uspone. Proklet neka je ko zaustavlja. Nasmijani Đuzel Mehmedaga savi svitak papira, baci ga u vrh sobe i uze meni kazivati. Eto, to sam našao kod jednog od njih dvojice. Ah, kurvin sin, gdje li je tu mudrost pozobao? Priznao mi je da je iz roda Hamzevija i još se pas ponosi time. Kako ga ne smako smo prošli put. Vidiš, Muzafere, život nas učini da više treba pitati koga si ostavio nego koga si poslao na onaj svijet. A Mehmed Paša, da ga Allah poživi još 2,5 stoljeća, hoće da ih obojicu vidi. Pa dobro, vidit će svoje zemljake koji su se spremali da ga ubiju. Samo pošto ih neće ostaviti na životu, čekni malo tu, da ih pogledamo bolje. Sjedi tu, sve ćeš vidjeti. Đuzel Mehmeda ga pljusnu tankim šakama. Uletje vitak i nijem dvoranin, sasluša šapat i kao štakor opet nečujno izletje. Vrhovni krvnik, nakinđuren i ženski namazan guzičar, spusti se kraj mene i pomilova me po bedru i koljenu. U prostranu odaju, kroz čilime, kroz bljesak i neobično šarenilo, uviru mem, smrad, tamnice, strujice od znoja, lešina, gnoja, miševine, džeriza i nikakav džabenski miris, ni mirišljava trava ne mogu nadbiti taj užasni dah najnesrećnijeg prebivališta ljudskog. A tanki, veseli Đuzel Mehmeda ga je blijed, zelenkast, brz i opako nasmiješen, biljka što je valjda i mogla izrasti iz ovog otrovnog tla i kamena, kaže meni. Začas će to biti, Muzafere, malo ćemo oteferičiti, pa ih vodi. Kako mi je presvijetli vezir? To ti znaš koliko i ja. Pa ne zabadam ja nos baš i u vezirske odaje. Ne vjerujem da nisi znao za onog crnog s otrovnom strijelom kog sam na vrijeme posjekao. Muzafere, dragi, pa nećeš valjda reći, ne dao dragi Allah, da sam i ja tu upetljan. I luk i strijela su iz 3. dvorske radionice, a spisak izdate robe i tebi dolazi do ruku. Pobogu, kakvu sumnju čujem. Muzafere, dragi, nećeš mi vjerovati, ali ako ti se zakunem svojim poštenjem i obrazom, i prvi krvnik u carevini poče da pjeni i da se vrti i sipa riječi i usput me opipa od članka do vrata. Morao sam nekoliko puta da odgonim te pogane ruke od sebe.
I veliki vezir i sva carska uprava i svako ko je od carske hazne živio, smatrao je Đuzel Mehmedagu neminovnom ogavnošću o kojoj ne treba mnogo raspravljati. Tamo gdje je on podupirao carstvo je bilo sigurno. I sultana je hvatala mala jeza pri pomenu tog imena, kamoli nepodanika. Oni koji su ga poznavali hvalili su mu vrline, a praštali mu 3 krupne mane. Ljubav prema mladićima, žudnju za kićenjem i običaj da uglednije osuđenike ponizi toliko da sami zažele smrtnu kaznu od sramote dokle su doprli. Odgurnu prljavu zavjesu i pomače drven kapak. Desno ispod nas ukaza se rupa. U nju utrča nekoliko momaka s bakljama. Začas zeleno kamenje bljesnu i oboji se ljubičastim jezicima i tečnim treperavim srebrom. 2 Bošnjaka, pocrnjeli, u kose i brade zarasli, posakrivaše oči od bljeska. Na rukama im gvožđe, lanci na dugo drugim krajem ukovani u zid. Noge u okovima, pod njima glib, u glibu lobanje pomrlih, krpe nekadašnjih kaftana, čakšira, komadi čizama i jemenija. Momci unesoše siniju, na siniji pečeno jagnje, pogača i nož. Ostaviše sofru u suhugao kod vrata i iziđoše ne rekavši ništa, ne pogledavši na smrt osuđene. Prvi smače ruke s očiju čovjeku vojničkim dronjcima. Zamalo ne dreknuh poznavši Kasima Dalkilića. Zar je carstvo došlo dotle da mu se temelji propinju protiv vrha? Šta je nagnalo ovog nesrećnika da nasrne oštricom na sisu koja ga je othranila? Rodom od Osata, kod grada Srebrnice, od 20. godine Kasim je stalno na granici, obdan u sedlu, obnoć s glavom na sedlu i konjem pripetim za nogu da ne odvrlja daleko. Otkud jedan od najvjernijih ovdje? Je li carstvo počelo vjerne iznevjeravati toliko da ne mogu sačekati ni pobunu, nego udara svaki zase? Kasime, brate, šta te dovede ovamo? Pitam na otvor. On mene čuje. Zvjerski pohlepno ustremi se na jelo, ali na pedalj od sinije lanci zategoše, raširiše ruke. Gladni osuđenik ostara za pet, režeći i trzajući se. Nije još shvaćao varku. Borio se za taj pedalj nogama, ramenima, trbuhom, ali su lanci bili prokleto kratki i čvrsti. Osta tako neko vrijeme razapet, strašan i jadan u isti mah, golem kao najkoščatiji drvosječar romanijski, niska čela koje zna samo nekoliko osnovnih ljudskih misli o odnosima, ubica i zvijer i čovjek, žalosno sitan među debelim mokrim zidovima. Gore mu sitne oči u gnijezdu zapuštene kose i obrve. Teško carstvo ako se sad otme.